Cardom pini nang litung herangke tumhana choningri pen ajok nang litung bang lo sina tumhana keropilum pini litung kapacini kang tum jala hello election RBC have si dolo election dolo nilitung figure cheton de apor masi choklem lo putapui tung sitapu no dak no ke aprange nitum do clip lo choklo laki tuji mata bom lo teta la dak long lo dak chief electoral officer along la pen election commission of India atung kapeklang la pen la dak returning officer kapeklang ke chetonti bukajan pen CEO chief electoral officer Assam alang li peklang lo 1,16,732 lake votes ke count tang lo bodi lake ke count tang lo setahala dak returning officer ka peklang bangke 1,15,000 je deha ke 16 busipu dak 15,989 amar a difference ke 743 ke akele do koklo dak DC bang ke lo bang ong thu thedep le hala chief election commissioner atum ke long bang si ong munak ko puson matam pidam lo ne 743 ka vede ada ke ha Delhi benefit lange Delhi pa pen Assam Dispur benefit lange Hauraghat bang talata 1,44,809 lo ke count hut kahis kalakha hut ke lo amat that returning officer bang ke long dun bang ke 1,42,000 lata ong emuchot hada ke 44,000 budi popo daga 42,519 amat ke prek bang ke kache tonte ke Surihini ra Harohini ra Throxir Kep 2,290 ite tonte dia lapen ke ako diputa Dispur pen lapen Delhi pen kapeklang abang ke 1,33,789 pula 33,000 madak DC kapeklang so bang ke 1,32,675 lata Delhi kapeklang Dispur returning officer kapeklang abang ke lata aku ong tu tidak mele ke ong ek chip prek bang ke Suri isira Haro isira krepi la se tonte de ko na pentom hala Delhi sor ke long ne ange dak returning officer ke pubom lo ni si ke lo la ke pubom lo ta alang li ke lo pen ke alang li ke lo ala kha pen ke tonte de rong khang bang ta 99,486 ke klang 486 amar DC ke peklang abang ke dakta 99,479 ada ke 86 budi pur daga 79 kaje tonti ke dakta proxy abang ke tonti de son dak taksi amri abang ta 71,853 lo Delhi pen la pen Dispur pen kapeklang ke lama dak DC kapeklang abang ke long abang ke 71,854 da abang ke isi batcho la abang ke bat de haflong abang thuke la abang ke tot thada ke 1,15,772 pulo apen dak ke long da 1,15,772 la abang ke tot seta dak hamren pen kapeklang dipu pen kapeklang lapen Hauraghat pen kapeklang bukajan pen kapeklang abang ke tonte de kaje tonte ke non ke long abang ke vote kipi kado re moni tum vote kipi ke lak throgra Suri throgner ke rahini ra
Haru Flira Plicabra isi. Nah, Harunya Haru Flira Plicabra Lak Trocavadi Suri Trogner Cabra ini Ra Haru Flira Plicabra isi. So 6,82,441 lake box arlo thap peplo la penhala postal velox kado ve hisab advansi la anla ama non kas kalakha hoda banke ke long to ke 6,83,223 lakh trogra Suri Trogner Kebra ke thomra Harohini ra inkoira ke thom ko anlong lo amat akile ke long tu ke Haro Troxira Trogner Kebra hini ko nat ben nong ban ni le hok aku de la ko nat antala galila box kang pupe da do thula box kang pupe Troxy bukajan ben isi Hauraghat pen pli la pen di pu pen hini kado ve troxy in pu pe det lo la kang pu pe avot hala dake doke suri plira haro isira di camera troxy no votes not counted like it was the EVMs were not open pe det in pu pe det amat hala kang pupe along ke doke 4,147 and the 4,147 along hala excess ke do 782 da pangrum dun thulate la bange ko an po ke langi ke klang huji ke 6,87,370 Angge alang litung box arlo ke do vek vote ke long vek ke 6,82,441 ke jadi vote ke long vek ke 6,82,441 pulo amar non ke akile do ko boa box arlo na hujo akile do ko box arlo komar lo ke thap lage komar lo ke thap dun la masih ni litung na si kupong lo la EVM ke tempering det tu kan itu ke puji lah hello bluetooth pen kopi ni pen claim tu puji lah hello kado me box hai claim kali lang rai segi claim tu ne jo mata jase me thala puki tum area box di masa tum area box la pen ke garu tum box la pen chief electoral officer kelong kya kapre ko bulo lake hadis pura mata ko pini claim dun ma la pulo ya alama ma ame mige dispur mata claim la pen daktala kalakha hota hala computer lo ke tha pini ne hote hala daksi ke claim lo athema non ni tum than ke lo ala ke kalakha ta pitong sirmo ke claim ke ko hala ni tunga ijem na tung ke lang do na pora da bi ko an la pen hala DCA long ini dun long le DCA long ini dun long le sita half long abange DCA long ini dun long amahala damai cheton pe mele half long abange ni DCA long ini dun pen lang dun pe mele da ke DCA long ini dun long le hamrendal ini dun long le la pen ko bajanda ini dun long le DCA long la pen hala computer long ke thaputa ini dun long le la masi la tum Kopine wike lo filme mele. Jong si kali buante la ni tu bana pe keng nangi. Konat sila excess ke do ilo. Non 4,000 ko ana excess ke do ke 4,000 plus 782 lo ke di. 7 9 lo 8 along 4 12 lo. La pen 7 pen 12 1 lo 8 lo 9 4,900 kopilo nega akele do pau lottery count kita akele lu mati lata chok vet nahi ke ban ma vote ke chok la sote sida ko kente akam ne ke la kan tu pia box dola lolan la hel mo da pan sei la tu kini ke claim do da chini jar akola kan tu pe det abang ke
nang than he nang pe klang la rule he di ala Election Commission of India se ku la kerem ben ke haya bang ka che tonte the thu ong lo te hala ka pre ke inku pe de sita chap bulen he da la ke Election Commission of India se gitu lage an ke Election Commission of India ke an si het ilitum ake hai pi Mamata Banerjee ta nije lo salam ke Election Commission ke lage thang da li lage BJP tum ki bi alin si ke claim ko lage da alang li ta nije lo la pen Edwin Kejriwal ake hai Arvind Kejriwal ake hai ta nije lo box saphan ke thang da witha un emene se tahala amuni to ban a box te odje to ban pan ke witha un to de di lage la hello ya lama la si tu ma election na bang ke free and fair ke kali der lo democratic kali der lo ate mahala 4147 अपन हिसाब से दे लाखा के दे पिकलांग दे असम दे हाला तू कोमा त फंसी की पिकांग तू लो मान के क्लांग ये मती रेम द में हाई तमे दी डेमोक्रेसी बोले ते हाला पचिनी नहीं के दी ला पचिनी लोग ले दे लो के ला से हाला इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ता ला के आके हिंदू से के क्लेम ला आके चोक से डेमोक्रेसी विरुद्ध से अलग लिटू क्लेम दे लो kala kyo ko pi pos ke bang lo so bang aki on ko nat ben lo na li vote ki pi pen ke tonte de la bot ti la ke ni tu ye arju lo election commission ban ba ro ban arju lo non ta ala li tu ko nat ben lo la ka je plan itu ili tom han la na pe clear nang ko nat ben lo ke plan la la pen isi bang ke pol ko an ma di ala so teng sin mo result da la nang plan ji ke ala so teng nang pol pen se ala result nang plan che tong ni da non na la non ni ke ton te de che tong te ko de pi do da ko ke pol ke to ko lu pol bang ke dak tok kan ke voter turnout lo tang te ke pol ma di enge total along 6,82,441 lot la so teng si non dak counting along nang ko ke dak si reject ado ko dak si nota ado ko ke tapi ni bangke akele apat chuk ko le apat ko lo 5,000 kile ro ko near 5,000 chalo 5,000 ko na pe no ke bangke lage ke wan ji se akam melo lage kudang de mudang de tum ke ala le to pine claim lo claim ko son te la bang so abotas ke akele le de ko hala ke jogate box lo kan ma ke jogate ni game lo kan ma ke ba so te ju nang ko tapi ni bang ke ber pen akele bang ke suri po le ro te hala suri po e konat pe lo ke bang ke kampu lo kampu kona lo utang hala computer ke ber lo ja tu kampu ta hai ba kupine pe lo tu box lo temporary game data the la pini bang ke akele do ko la so bu thak bang ke prapjin pe dak aro tum ta me la ke reply चिट्ठी फेंक देंगे जो चिट्ठी देखे बुतान के लगे नहीं तुमदा आरोन करने की चेतावनी को लगा तो तुम ना चीनी में से लो और वो तुम कदो वे तुम ला तुम के क्रोय में तुम कली तू है माथा में लो चीनी ना कोरा तुम apa inisialam lo ये तुम्ही कुदाइन बांगे लासोन सी वो बेहतर पुलो 72 years के कार्य तुम के लुपिक ला तुम के नंगला खा दुंदे लो ला तो इंग्लो सपोर्ट तुम नंगला खा दुंदे तुम के बियालिंग बेचो Latung ke hai lo kerem lo election hai nang ko lam chon la tu chini kusi ini tumhana ngamat sita APSLC alida satu ni tum sar jayega tha danga ja pen noy to ke lason kali jo itung ke isi sipen tum ke isap jelang tumha non itu mana paklang tek nang ko jong sina paklang tek lo tang tum ta aron lo itum le kang sai ke aron ne jing sai nang ko lake aron den pang sai nang ko labang kenang tum ta tek long lo चंडीगढ़ लो हाला दा कोसन सी की बीमा लबांग सोसन माने तकलेन ना को पुके डिपेंड जे सातम सानिंग जे लो जेली नि जे ये ला लसे नॉन ला नंबर 6 इक्यूएसपी पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसी या लो के ला नॉन फेट जोंग एमपी इलेक्शन आपो दबांग के वोटर्स तुम काटो गवे वोट के जॉब के 6,82,441 amat
la result pora amo de bangke akele duko hala ke count kita dulan box EVM henoda kulo count kita lo hala jong se count de lo tante akele ke dota suri pho 4,929 kalang suri pho ke le ji bangke pa proxy ke ba trok lo la lo tante la sobut kuna pensi ke bang lage latung ko pulo kudamang ko ke aro tunta la tunje BJP supporter lo ko koina ko aro tunta BJP worker lo aro tunta BJP worker lo ko koina ko haflong bang ke hala voter turnout ke koan ma ke ka la pen result ta la so teng si bang lo la bang ke hon the phan ke hon the nang ji ake ason bang do lo seta hala DC mate ARO ta ason bang ke min tuhan nang par juje ason da do jai ti ke claim seta me la ke counter ni abang ke nili hala kala khadun ko aposi la alang litung komputer along DTP claim ke aprang se nili no do net ti masih la soteng si bang la da bang ke si haflong LAC apan bang ke damne la sitala LA phodolan la da bang ke chok chede da posi la so report kelong ji fan bang ke nili tu marju po application ta me di po yung sinang alang litung lamklar bang ke alang koy bang long lek lo tante RTI pens ta me pinang ko la pide da philo lo tante election petition ta pinang kok ta hai yung si ini temukan justice nang pithe lo tante la ke ni tu pide ko la se kadu ko ya arat hat ki non bang ke returning officer mate assistant returning officer la tumuphan mate district administration la tumuphan ta ning ke theda mathai bang ke dol dal ning che theno da non bang ke la se kadu ko ya arat tum dal la solam ke bang ke chini nang ko langal lapen lada isom itu mi thai namong lo non aprange kopini long se corruption claim lo sedame non bangke election lo anda corruption na claim le corrupt practice hote unfair practice lo aron re pen ka chung be la kan se claim lake ilitung demokrasi murder aja ko bate raba phalo ka jor sine to na ko la pen ni pin gram lake evangelian army dame lason ka vidya je pan justice mate aho akangsai ilong ji panel dum APHL sipen on ani tum bori ponji so nalam pen dak bangke EVM hala cingku beda enodak pulo proxy ai a machine bangke ingku beda lo ka beng lo marlo bangke sita di mahaso haflo malong ta EVM ka heno ke thom do sita da ke ni tum counting de la hala da EVM ka heno polling station ke la hello lage jatinga khasi LP school ladak IVM ta betari jukko mat impu ne dalo sita EVM ala control unit impu ne da kusita VVPAT dolang gedi VVPAT dolong ke kodak ma ke ber hala so achet ke chingthan lo hala se counting de ko lafi hala da bang ke la ke thom EVM ka heno ta VVPAT se counting de lo amasi la ke thom ka heno a result ta ning samjin pensi long pon hala da bang ke la ke jatinga khasi LP school labang ke senior samudhan senior secondary school lada ka hino dalo lata VVPAT counting dalo labang ke Herailo LP school lata hino dalo lata VVPAT si counting dalo asi a result ke bangta lada bang ke chongli asi dak pi posi chok sidarma la solam hedang non itu ini dalam di bang ya hello